Ndabaramukije bakunzi b'umusaraba, ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Ndaramukije abantu bose ba mu bihugu bitandukanye, muri Amerika, mu Burayi, mu Bwongereza, abantu baba mu Burundi, abantu baba mu Rwanda, abantu baba muri Amerika, mbese n'abandi baba muri Australia, n'abandi baba muri Canada, n'abandi baba mu Bufaransa, n'abandi baba mu bihugu by'Abarabu. N'ukuri amahoro y'Imana abane namwe. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. N'abandi baba mu bihugu bitandukanye ntashoboye no kuvuga. Haleluya. Uyu munsi rero nkaba nazanywe no gusengera ingo z'abantu. Hari ingo ziriko zirajegajega cyangwa se ingo zirimo ibibazo. Nkaba nzanywe no gusengera n'ingo zikomeye kugira ngo Imana igume izikomeje. Izo ngo rero zifite ibibazo nje kuzisengera kugira ngo Imana izigirire imbabazi, izitabare, mbese ibagire neza. Haleluya. Ku izina rero nitwa Pasikazi, ndi n'umukozi w'Imana kandi nkaba nkunda Kristo Yesu. Uyu munsi rero igikorwa kinzanye nico gusenga, nsengera urugo. Mwene data waba ufite urugo ruriko rurakugora, nugire ukwizera kandi ushishikare usengera urugo rwawe igikuna amasengesho. Namba ubona ko urugo ruriko rurakugora n'ukuri, nugire kwihangana kandi usenge. Haleluya. Wibuke ko Imana ya Isiraheli itari kure yawe, iri mu ruhande rwawe. Tugiye gusenga rero. Tugiye gusenga, ndaririmba agakorasi k'agaswahili gatoya hanyuma mbandanye nsenga. Haleluya. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, warisifu jina lako. Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone. Haleluya. Walisifu jina lako. Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Data, mu izina rya Yesu Kristo, ndi imbere yawe nje gukora igikorwa uherutse kumpereza. Ndi imbere yawe ndaguteruriye ingo, Mwami Yesu Kristo. Hari ingo zirimwe ibibazo, hari ingo Satani arimwe arasambura, hari ingo ziriko zirarira. Mana waremye ijuru n'isi, ndakwinginze Uwiteka Mana Nyiringabo, ugende ugarure amahoro mu ngo z'abantu. Mwisi yose Data bariko bararira. Urebye ingo zo mwisi ziriko zirasambuka mu bwinshi. Urebye ingo zo mwisi benshi bararira. Urebye ingo zo mwisi nta mahoro bafite. Urebye ingo zo mwisi abantu ntago bakunda abo babana. Urebye ingo zo mwisi Mwami Yesu abantu basigaye binubana.
mwami Yesu ndakwinginze ugende ubagire neza ubaha amahoro. Ndabohesheje uwo mudayimoni ajejwe gusambura ingo mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Ndabohesheje uwo mudayimoni ajejwe kuryanisha umugore n'umugabo mu izina rya Yesu Kristo. Ndabohesheje umudayimoni arimo arazana umuriro mu ngo z'abantu mu izina rya Yesu Kristo. Ndakwinginze Uwiteka Mana Nyiringabo, umuntu wari we wese afite urugo ruriko rurajegera, Mana ndakwinginze ugende umukomereze urugo rwiwe mu izina rya Yesu Kristo. Namba ari umugabo afite ibibazo, ndakwinginze Uwiteka Mana Nyiringabo ugende umuhindure mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Namba ari umugore afite ibibazo, ndakwinginze Uwiteka Mana Nyiringabo ugende umuhindure. Ndasabye imbabazi Data mu izina ryawe Yesu Kristo, wowe uri mu ijuru. Ndakwinginze Mwami, urukundo rwawe n'uburinzi bwawe bukomeye bugende Data mu ngo z'abantu mu izina rya Yesu Kristo. Imyuka yose mibi iri nyuma y'izo ngo ndayibohesheje mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Ndakwinginze Uwiteka Mana Nyiringabo ugende wubake ingo z'abantu, usubire uzishire ku murongo. Mana reba bariko baratandukana nta kintu na kimwe bapfuye. Reba ukuntu ingo ziriko zirasabagira, umwe akaje hariya ubundi hariya nta kintu na kimwe bapfuye. Ndakwinginze Mana Nyiringabo urukundo rwawe rugende mw'abo bantu Mana, ugende mu ngo z'abantu ugende ubagire neza. Reba ukuntu umugabo yigomura agata umugore, reba ukuntu umugore yigomura agata umugabo, reba ukuntu ingo z'abantu benshi ziriko zirasambuka. Ndakwinginze Uwiteka Mana Nyiringabo ugende ubagire ubuntu bagire neza. Nubibuke Data wa twese, ndakwinginze ugende ubibuke Uwiteka we. Haleluya. Ndasengeye urugo ruhagaze, ndakwinginze Uwiteka Data wa twese ugende ugumba uruhagaritse mu izina rya Yesu Kristo. Ubwo rugo ruhagaze ndarugotesheje amaraso ya Yesu Kristo, ndarugotesheje amaraso ya Yesu Kristo. Ndakwinginze Data wa twese ugende ururinde. Haleluya. Haleluya. Ndabomoje imipangu ya Satani kuko rugo mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Ndakwinginze Uwiteka Mana ugende bagire neza. Nta yindi mana iriho atari wowe Uwiteka we. Haleluya. Ndizera neza ko bitariko birakunezera, ndizera neza ko bitariko biraguhimbara. Bino bintu biriko biraba mu isi Mana, reba ukuntu ingo nyinshi mu isi zasambutse. Mana uri kurabireba uri mu ijuru. Ndizera neza ko utanezerewe namba, ndizera neza kubireba bikakubabaza, ndizera neza Mwami kubireba bikakubabaza. Ndakwinginze Yesu ugende ubagire neza. Haleluya. Ugende ubagire neza Data ubasange. Haleluya. Usubire ubigishe ukuntu bashobora kubana, usubire ubahe Mwami Yesu Kristo ukuntu bashobora kubana. Ugende ubigishe Mana ubahe ubwenge. Namba ari kosa riri ku mugore ugende umwigisha ukuntu ashobora kubana n'umugabo neza. Namba ari kosa riri ku mugabo ugende umwigisha umwereke ukuntu ashobora gufata umugore we neza. Mwami Yesu ubwenge buva kuri wewe. Nugende urebe ikintu kiko kiratuma abantu batandukana. Mwami Yesu urashoboye kugikemura. Genda Mwami utemberere urugo rwarigo rwose rurimwo urajegera, urugo rwarigo rwose rutafite amahoro. Ugende ubahereza amahoro, ugende uruhereza amahoro mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Dore abagore
abagore benshi baragumye mu ngo zabo, ariko abagabo babo bariko barabagira nabi. Ndakwinginze Mana Nyiringabo, ugende kwabo bagabo, ugende ubahindura imitima, kugira ngo Mwami bakunde abagore babo, kugira ngo Mwami basubire babe hamwe n'abagore babo. Haleluya. Reba Mwami, hari abagore benshi, haleluya, bariko barafatana abagabo. Hari abagabo bariko bararira babuze amahoro kubera abagore babo. Hari abagabo bariko barasuka amarira kubera abagore babo. Ndakwinginza Uwiteka Mana Nyiringabo, ugende uhindura abo bagore, kugira ngo Mwami baha amahoro abagabo babo. Haleluya. Mwami Yesu, ndasaba imbabazi zivuye iwawe mu ijuru, ugende ugire neza izo ngo, mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Haleluya. Mwami Yesu, uri kurabibona, zunguruka isi yose urebe, n'amarira gusa. Zunguruka isi yose urebe, ingo ziko zasambuka, izindi zarasambutse. Mwami Yesu, turafashe mpiri umudayimoni atera ingo zisambuka, umudayimoni atuma ingo zisambuka, mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Umudayimoni atuma ingo zisambuka, haba indyane mu rugo, ndamubohesheje mu izina rya Yesu Kristo. Umudayimoni asambura ingo, ndamubohesheje mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Mwami Yesu, ndakwinginze ingo z'abantu ugende uzubake mu izina rya Yesu Kristo, ugende usukemwo amahoro mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Ndakwinginze Uwiteka, ugende ubagire neza. Urakoze Yesu, ndizera ko uri kuranyumviriza, ndizera ko amasengesho ndi kunasenga uri kurayumviriza, ndizera ko aho uri mu ijuru Mwami, ukurira kwanjye uri kurakumviriza. Ndizera neza ko uri uzabikorera akazi, kandi umuntu wari wese afite ikibazo Mana, ndakwinginze niyumva ino video Mwami, ndagusabye uze ubikorera akazi Data. Urakoze Mwami Yesu, urakoze Nyakubahwa, urakoze Gitandara, urakoze Mugabo Ukayangana, urakoze. Ndagusabye nizeye ko ibi byose uzabikora, ni mu izina ryawe Yesu Kristo Umunyanazareti. Amena. Urakoze Yesu.